Para ahli sejarah dan arkeologi memperkirakan Namrud hidup di sekitar 5,000 sampai 4,500 tahun sebelum Masehi. Silsilah versi Islam sudah tepat ketika menyatakan bahawa Namrud adalah putera Kush, tetapi sangat salah saat menyatakan bahawa Namrud hidup di zaman yang sama dengan Ibrahim. Di dalam Torah Musa, tepatnya di kitab Kejadian pasal 10 ayat 8 sampai 11, dikatakan bahawa Nimrod, yang di dalam bahasa Arab disebut sebagai Namrud, adalah pembangun pertama kota-kota tua Mesopotamia. Kush memperanakkan Nimrod, dialah yang mula-mula sekali orang yang berkuasa di bumi. Ia seorang pemburu yang gagah perkasa di hadapan Tuhan, sebab itu dikatakan orang, seperti Nimrod, seorang pemburu yang gagah perkasa di hadapan Tuhan. Mula-mula kerajaannya terdiri dari Babel, Erech, dan Akkad, semuanya di tanah Sinea. Dari negeri itu ia pergi ke Asyur, lalu mendirikan Niniwe, Rehoboth, Kalah. Kesalahan mengenai zaman hidup Namrud ini memang sengaja dibuat agar sesuai dengan kesalahan fatal Al-Quran, yang menyatakan bahawa Namrud adalah raja yang berkuasa di zaman Ibrahim. Al-Quran mengatakan bahawa Namrud menangkap Ibrahim dan memasukkannya ke dalam api, akan tetapi api tak mampu membakarnya. Tidakkah kamu memperhatikan orang yang mendebat Ibrahim mengenai Tuhannya kerana Allah telah menganugerahkan kepadanya buka kurung orang itu tutup kurung kerajaan buka kurung kekuasaan tutup kurung, buka kurung yakni tutup kurung ketika Ibrahim berkata, Tuhankulah yang menghidupkan dan mematikan. Buka kurung orang itu tutup kurung berkata, Aku buka kurung pun tutup kurung dapat menghidupkan dan mematikan. Ibrahim berkata, Kalau begitu, sesungguhnya Allah menerbitkan matahari dari timur. Maka, terbitkanlah ia dari barat. Akhirnya, bingunglah orang yang kufur itu. Allah tidak memberi petunjuk kepada kaum yang zalim. Untuk memperjelas maksud dari ayat Al-Quran ini, mari kita lihat perkataan dua ulama besar Islam berikut. Tidakkah kamu perhatikan orang yang mendebat Ibrahim mengenai Tuhannya, mentang-mentang ia diberi Allah kerajaan, maksudnya Raja Namrud yang kerana telah berkuasa hendak menyangkal karunia Allah kepadanya. Orang yang mendebat Ibrahim mengenai Tuhannya dalam ayat ini adalah Raja Babil, iaitu Namrud ibnu Kanan ibnu Kauzi ibnu Sam ibnu Nuh. Sungguh, kami benar-benar telah menganugerahkan kepada Ibrahim petunjuk sebelum buka kurung Musa dan Harun tutup kurung dan kami telah mengetahui dirinya. Buka kurung ingatlah tutup kurung ketika dia buka kurung Ibrahim tutup kurung berkata kepada bapaknya dan kaumnya, Patung-patung apakah ini yang kamu tekun menyembahnya? Mereka menjawab, Kami mendapati nenek moyang kami menjadi para penyembahnya. Dia buka kurung Ibrahim tutup kurung berkata, Sesungguhnya kamu dan nenek moyang kamu berada dalam kesesatan yang nyata. Mereka berkata, Apakah engkau datang kepada kami membawa kebenaran atau engkau buka kurung hanya tutup kurung bermain-main? Dia buka kurung Ibrahim tutup kurung menjawab, Sebenarnya, Tuhan kamu adalah Tuhan langit dan bumi, yang telah menciptakannya dan aku adalah salah satu saksi atas itu. Buka kurung Ibrahim berkata dalam hatinya tutup kurung, Demi Allah, sungguh, aku akan melakukan tipu daya terhadap berhala-berhalamu setelah kamu pergi meninggalkannya. Dia buka kurung Ibrahim tutup kurung lalu menjadikan mereka buka kurung berhala-berhala itu tutup kurung hancur berkeping-keping, kecuali buka kurung satu patung tutup kurung yang terbesar milik mereka agar mereka kembali buka kurung untuk bertanya tutup kurung kepadanya. Mereka berkata, Siapakah yang melakukan buka kurung perbuatan tutup kurung ini terhadap Tuhan-Tuhan kami? Sesungguhnya dia termasuk orang-orang zalim. Mereka buka kurung para penyembah berhala yang lain tutup kurung berkata, Kami mendengar seorang pemuda yang mencela mereka buka kurung berhala tutup kurung. Dia dipanggil dengan nama Ibrahim. Mereka berkata, Buka kurung kalau demikian tutup kurung, bawalah dia dengan diperlihatkan kepada orang banyak agar mereka menyaksikan buka kurungnya tutup kurung. Mereka bertanya, Apakah engkau yang melakukan buka kurung perbuatan tutup kurung ini terhadap Tuhan-Tuhan kami, wahai Ibrahim? Dia buka kurung Ibrahim tutup kurung menjawab, Sebenarnya buka kurung patung tutup kurung besar ini yang melakukannya.
Tanyakanlah kepada mereka buka kurung patung-patung lainnya tutup kurung jika mereka dapat berbicara. Maka, mereka kembali kepada diri mereka sendiri buka kurung mulai sadar tutup kurung lalu berkata buka kurung kepada sesama mereka tutup kurung. Sesungguhnya kamulah yang menzalimi buka kurung diri sendiri tutup kurung. Kemudian mereka menundukkan kepala buka kurung lalu berkata tutup kurung. Engkau buka kurung Ibrahim tutup kurung pasti tahu bahawa buka kurung berhala-berhala tutup kurung itu tidak dapat berbicara. Dia buka kurung Ibrahim tutup kurung berkata, Mengapa kamu menyembah sesuatu selain Allah yang tidak dapat memberi manfaat sedikit pun dan tidak buka kurung pula tutup kurung mendatangkan mudarat kepada kamu? Celakalah kamu dan apa yang kamu sembah selain Allah. Apakah kamu tidak mengerti? Mereka berkata, Bakarlah dia buka kurung Ibrahim tutup kurung, dan bantulah Tuhan kamu jika kamu benar-benar hendak berbuat. Kami buka kurung Allah tutup kurung berfirman, Wahai api, jadilah dingin dan keselamatan bagi Ibrahim. Mereka hendak berbuat jahat terhadap Ibrahim, tetapi kami menjadikan mereka itu orang-orang yang paling rugi. Sesungguhnya Ibrahim termasuk golongannya buka kurung Nuh tutup kurung. Buka kurung ingatlah tutup kurung ketika dia datang kepada Tuhannya dengan hati yang suci, ketika dia berkata kepada ayahnya dan kaumnya, Apa yang kamu sembah itu? Apakah kamu menghendaki kebohongan dengan sesembahan selain Allah? Maka, bagaimana anggapanmu terhadap Tuhan semesta alam? Lalu, dia buka kurung Ibrahim tutup kurung memandang sekilas ke arah bintang-bintang kemudian dia berkata, Sesungguhnya aku sakit. Mereka lalu berpaling darinya seraya meninggalkannya. Kemudian, dia langsung menuju ke berhala-berhala mereka buka kurung secara diam-diam tutup kurung, lalu berkata, Mengapa kamu tidak makan? Mengapa kamu tidak menjawab? Dia lalu menghadap ke buka kurung berhala-berhala tutup kurung itu sambil memukul dengan tangan kanan buka kurungnya tutup kurung. Kemudian, mereka buka kurung kaumnya tutup kurung datang bergegas kepadanya. Dia buka kurung Ibrahim tutup kurung berkata, Apakah kamu menyembah patung-patung yang kamu pahat itu? Padahal Allah yang menciptakan kamu dan apa yang kamu perbuat itu? Banyak sekali buku-buku dongeng karangan orang-orang Yahudi yang sudah tersebar luas di antara suku-suku Arab yang memeluk agama Yudaisme. Cerita dongeng Al-Quran mengenai Ibrahim dan Namrud ini pun sebenarnya disadur dengan beberapa perubahan dari buku dongeng Yahudi yang berjudul Midrash Rabbah. Kisah Ibrahim di dalam Al-Quran sama persis dengan bab 17 dari buku dongeng Yahudi tersebut. Penulis-penulis Yahudi memang sangat mengetahui dari Alkitab bahawa Namrudlah yang membangun kota-kota tua Mesopotamia. Akan tetapi penulis-penulis Yahudi tersebut rupanya salah total ketika menafsirkan dan menerapkan kisah dari kitab Daniel ke kisah di zaman Ibrahim, sehingga mereka mencampur adukkan Torah Musa dengan peristiwa yang tertulis di dalam kitab Daniel. Di dalam kitabnya, Nabi besar Daniel menulis bahawa terdapat 3 orang pemuda Yahudi yang menolak menyembah patung Nebukadnezar Raja Babilonia. Dan oleh kerana itulah mereka dibuang ke dalam api, akan tetapi api tak mampu membakar mereka. Selain itu, penulis Midrash Rabbah juga tak memperhatikan fakta perbezaan jarak waktu 3,000 tahun yang memisahkan Ibrahim dan Namrud. Silakan saja, jika anda masih mau mempercayai cerita dongeng Yahudi yang disadur ke dalam Al-Quran oleh sosok fiktif yang mengaku-ngaku dirinya Tuhan tersebut. Bagi saya dan orang-orang yang mempunyai akal, rasanya memanglah mustahil Allah itu adalah Tuhan, sebab Al-Quran penuh dengan segala kesalahan yang tak dapat dipertanggungjawabkan. Hanya orang-orang yang tidak mempunyai akal saja yang percaya bahawa Allah itu adalah Tuhan.